السلام عليكم، مرحبا بكم في كرونوباك 2018 بالخصوص تلاميذ الثانية بكالوريا والمترشحين الأحرار. إن شاء الله يدوزوا بخير هاد الناسيونال ديال 2018 في جوان 2018. هذه هي السلسلة الثانية من تصحيح التمارين المقترحة من طرف كرونوباك 2018. اليوم إن شاء الله نشوفوا لي زيكسبرسيون ايديوماتيك، هما يسمى بالإنجليزية ايديوماتيك اكسبريشنز. نتعرفوا عليهم ونشوفوهم لا ديفينيسيون ديالهم، ليكسبليكاسيون ديالهم، كيفاش نوظفوهم في الجمل، في لي سنتنس ولا في لي فراز. يلا على بركة الله نبدأ الحصة. كيف ما تشوفوا عندنا اليوم لي زيكزارسيس كوريكسيون. السؤال يقول fall in each blank with one of the appropriate idiomatic expressions. المهم إدمان لي idiomatic expression اللي عندنا go كي with the flying colors, a dead loss in the back, don't let sleep through fingers. هادو هما لي زيكسبرسيون ايديوماتيك اللي غنوظفوهم في الجملة، بحال مثلا ليكزامبل حنا هشام القروج won the race. عندنا فراغ في الأخير، نبدا نوظفو دابا لي زيكسبرسيون. شنو هي بالضبط ليكسبرسيون ايديوماتيك اللي يمكن نوظفوها هنا في الجملة هادي؟ هشام القروج a gagné la course. واش a cooled go cooled Turkey ولاش with flying colors ولا did loss ولاش؟ نخليكم دابا تفكروا. عندنا دابا بزاف ديال ليكسبرسيون، خصنا نختاروا بالضبط ليكسبرسيون ايديوماتيك المناسبة في هاد الجملة. أنا تنعتقد بالضبط with flying colors. فوالا with flying colors. won the race with flying colors. بسهولة، لأن هو فاز بلا كورس بسهولة. flying colors معناها كانت toute simplicité. هشام القروج won the race with flying colors. هلا ننتقلوا دابا ليكزامبل بي. بعد قليل سوف ننتقل ليكزامبل بي، تعرفوا عليه تا هو. دابا ننتقلوا ليكزامبل بي. ليكزامبل 2 كما في الإطار ديال لي زيكسبرسيون ايديوماتيك. عندنا ليكزامبل هذا mother is always complaining because according to her daughter should have that marriage. عندنا لي زيكسبرسيون ايديوماتيك خصنا نوظفوهم. واش go cold Turkey، واش in the back، ولا don't let drove fingers. جالس هذاك with flying colors مشات. دابا بقاو غير هادو الثلاثة go cold Turkey و a dead loss in the back و don't let sleep through. تقريبا 5 4 وي 1 2 3 و 4 وي. إذن في نظركم شنو هي ليكسبرسيون ايديوماتيك اللي يمكن نضيفوها هنا في هاد الجملة هادي؟ دايما في إطار the gift of youth، يونيت ديال the gift of youth. شوفوا على حسب لو سونس ديال لا فراز ويتبان لي. فوالا have let that shouldn't have let that sleep drove her
her fingers. C'est ça l'expression idiomatique اللي مناسبة في هذا المثال هنا كما تلاحظوا. Alors دابا ننتقلوا للإكزامبل 3 في هذا السؤال هذا ديال employer les expressions idiomatiques que vous connaissez. On a ici 3 expressions idiomatiques qui restent. Go call Turkey, at dead loss, in the back. في هذا المثال هذا in order, not to, you, should. واحد الكلمة هنا ما بتتبانش في الكاميرا، نحاول نكتبها لكم. Alors give up ça veut dire إقلاع. give up معنى ديالها هي الإقلاع من شي حاجة، من إقلاع معناه abandonner ترك ولا شي حاجة، ترك شي حاجة ما ديرهاش. give up taken renoncer à prendre، renoncer à prendre. les drogues ولا les sniffers، les somnifères، les somnifères. دابا واش نستعملو go cool Turkey ولا in the bag ولا at dead loss. Bien sûr à cool Turkey. Ça veut dire de ne pas souffrir. Go cool Turkey, ça veut dire ne pas souffrir. Go cool Turkey. Ça veut dire de ne pas. Alors, عندنا بالضبط l'exemple 4. The coach of our national team disagreed with journalists who said that the coming match is deux expressions soit in the back soit at dead loss. Ça veut dire deux expressions idiomatiques qu'il faut l'employer l'une d'eux il faut l'employer dans l'exemple. خصنا نضيفوهم في هذا المثال هذا باش نستعملوا in the back ولا at dead loss. إذن at dead loss non in the back. In the back ça veut dire dans le sac في المتناول. In the back ça veut dire في المتناول dans le sac. Ça veut dire c'est très facile. C'est la même chose que with flying color. يعني بنجاح en toute succès. Alors dans le dernier exemple, Bob, who is a famous actor, is a dead loss. A dead loss in the swimming. معنى فاشل تماما في السباحة. هو مشهور في التمثيل ولكن فاشل في السباحة. dead loss فشل de ne pas réussir. dead loss هذه l'expression معنى فشل. Alors انتبهوا معايا لا خليكم في هاد ليكزامبل. عندنا واحد ليكزارسيس المعنى ديالو البحث على لي زيكسبرسيون idiomatique المعنى ديالهم بالفرنسية. idiomatic expressions mean in French. Alors on a ici mean in French. Voilà, mean in French ça veut dire التفسير ديالهم بالفرنسية. Alors on a ici le première expression idiomatique, pros and cons. معنى ديالها pour et le contre. pour et le contre. A piece of cake المعنى الثاني. idiomatic expression الثانية عندنا un morceau du gâteau. Un piece of cake ça veut dire un morceau du gâteau. Alors
On a d'autres expressions idiomatiques. Idiomatic expression. Alors, meaning in French. تعرف ديالهم عندنا out and ends ça veut dire diverses petites choses. Diverses petites choses. حاجة قليلة أشياء قليلة. A dead loss ça veut dire une perte sèche. تتما عندنا وحدين أخرين عاوتاني في les expressions idiomatiques. Ups and downs ça veut dire haut et bas. haut et bas. haut et bas. فوق وتحت. haut et bas. أعلى أسفل. Cram ça veut dire entasser ou fourrer. Voilà, شي حاجة تعيد. Wait and see ça veut dire attendre et voir. Alors البقية دابا تعرفوا عليهم. Donc let slip through fingers ça veut dire ne pas laisser les occasions s'échapper. Voilà. Alors البقية دابا تعرفوا عليهم. Donc let slip through fingers ça veut dire ne pas laisser les occasions s'échapper. Voilà.